DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 10:34 na. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang kulang. Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Uy! Aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo
Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Madela ating kasama. Pakinggan natin si Madela. Samahan natin si Madela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Madela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Good morning, good morning, good morning. Welcome po sa tayong programa. Aram mo niya itong kanyang pong aldaw na ini. Nin Lunes, Primera Dia, sa bulang pokan Heart Month, February 2021. Ako pa sa nung lingkod, Mardila, daing iba, sanit sana. Pero tiyan, iriba na kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. At yung siyempre kasarabay niya ito dyan ang mga impormasyon na bulos mangkan mga istoryang pagkakalap po sa mga pag-iriba hali po sa Mega Force Patrol. Palagos po na pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Technical side, kasabay niya ito, Manny Tutanyes. Mantangyaon man mga tugang sa tatuyang DCGB Social Media Department sa yung IT. Mark Shand Madrid. Sadit sa naman. Pero malani. And siyempre ang kagandahan sa South, yan po dyan, mga tugang si Angel Mustasa. Kami po kapos, minasaludar, minapabudin sa umagmang morning at yun sa mga birthday celebrators. Happy birthday! Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Kamusta na ang mga kababayan niya to? Napadagos pong nag-asikaso kan mga pangutuan. Mga misis, rikas-rikasan, taod-tuna naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. LPG tipid-tipidon, tanag-mahal na naman. 290. Ani dinugang ko niya na aga. Ano? 290. Ha? 290. 290 times 11, di pira. Ayan, tabi ang dugang. Ha? Mamaya, mabalikan natin yan. Bueno, mga tugang, may appointment kita kay Congressman Alfred de los Santos, ade. Dahil lang siya maka-zoom, tumalayaw na sa internet niya. Garuma, kita mark sa kunyan, sa telepono kita, para makaistorya ta mga tugang si Congressman Alfred de los Santos. Ngunyan po na pagkaaga. Tangani na maaraman ta iba pang mga concern kan kongresista, lalong-lalo na ngunyan mga tugang na grabe ang pigsa sa par na pagtios ng mga kababayan ta. Okay? So, ang probinsyano, party list siya umampo sa padagos po na pag tatabang sa mga kababayan ta sa abot po kasi na makakaya. Nasa linya na po si Congressman Alfred de los Santos, kanang probinsyano party list. Congressman, good morning po, Tabi. Good morning, Boss Arsin. Good morning man sa mga partangos. Po, on air na po kita sa programang Aramon Yato. And aram ko na nakaabang ka mo sa mga nangyayari po sa palibot, most especially dito sa mga pigsasapar na pagtios ng mga kababayan ta. And may mga interventions sa kitang pinagibo. Pwede po, Tabi, Congressman, na isa-isa sa mga kababayan ta, ano na ang satuyang mga inilatag na mga programa sin ilalatag pa para makahawas kita ini mga kababayan na maski para paano, Tabi. Inot sa boss, tig
full blast ang ngunyan gabos na programa ta, gabos na assistant, luluwas ta ngunyan, aram taman na ang mga tao ngunyan medyo sakit, so kay puwan, ngunyan ninda kay puwan talaga ang tabang na pwede tang may tao. So ngunyan po, non-stop ang libot ha, sigit alang duman sa mga lugar na nailing tang hardly hit kang mga disaster na ini. So yun po, patuloy po, padagos po ang paglilibot ang ngunyan. Ayun, okay. So I guess yung yung tupad program talagang tinutukan po nindo. Iyo, tiga ano tayan, tiga out na yan ngunyan. Sabi ko nga kay to, dapat ngunyan namamatian na kang tao iyan because ngunyan hindi iyan kay puhan. Mhm. Kung papaalo yung tapaiyan, well, it's very untimely naman na mag-anuan pa tayo dito. Okay, so sa ngunyan nariparatang padagos po ang pag-umento kan presyo kan mga barakalon from karne to gulayon, pati mga oil products. Now, may mga paghagad na pwede bang magkaigwa uli ning bayanihan tree? Ano ho ang opinion kang sa tuyang buting congressman manungod po diyan? Magayon yan, magayon na magkaroon talaga ng bayanihan tree, especially sa situation mo niyan. Ang pinaka concern lang kayo yan as a legislator is ang pondo medyo depleted na talaga. So, kung sa intayin kukuhaon, yan ang pagdidebatehan ng medyo malaki. Okay. Kasi, nakulong kayang problems, di man porket may ongoing COVID mo yan, ipundo na ang ibang problema. Mapapabayaan ang ibang sektor. Mhm. So, di man basta-basta mag-roll out na sa nakitang pondo sa ibang bagay. So, I think, ang pinaka-greatest challenge kay ni para ma-accomplish ang bayanihan tree is maglako, mag-isip sa ang pinaka-strategic na kukuhaan yung pondo na bako masyado affected, na bako masyado ma-hard hit. Mhm. Iyo po. Okay. Pero ako, Sir Mark, Opo. I believe that is a very good idea. Yung bayanihan tree, sarong pasada pa sa mga assistance ng mga tao, pagayunon iyan. Mhm. Ayun, kaya nga lang siyempre natural dapat ibalanse ta na day gumiwang. Yes. Sa tunay lang, kukuhaon ta ang pondo kunyari sa police. Mhm. Pwede manganaan man ang safety and order ta. Opo. Diba? Madidiptit din ang capabilities nila to perform. Mhm. Kung magkuha kitang pondo kunwari sa agriculture, kahirap man ng mga farmers ta. Opo. So dapat talaga mababalanse ini kung saan maray pagkuha. Ayun. So kay puwan talaga ning maigot na pag-aadalan long range ini na planning dahil ang COVID yaom pa. Opo, yes, I agree. Mhm. Okay, dapat talaga ongoing man gila yun. And dapat ang reminders sa mga tao, patuloy, padagos ang pag-remind sa inda kang mga dapat gibon kayo ni. Kaya napapansin ko, Boss Mar, medyo loose na kita eh. Yes, opo. Medyo komportable na kita digdi sa medyo makatakot. Ma-spike talaga ini, especially with the new variant. Opo. Okay. Congressman, ang mga negosyo to talagang apektado, ano? And dako lang nagsarado sa palibot. Now, with the passage kaning create a bill o create act, ano ang magiging epekto tabi kay ni sir? Ganyan eh, because number one, matao ini kidakula tabang sa tuyang industriya. Mhm. Pangalawa kaya, yan so mga essential na tao, magkakaroon ki incentive. So, magkakaroon ki incentive sa tax basis. So, magkaka-leverage sinda sa business-wise, mataas ang economy ta. Mhm. Namunyang baga, pansinon mo, Sir Mar, Opo. bagsak ang economy ta. Yes. Ang stocks, ang mga stocks na nagbabaragsakan. With this great bill, ma-jack up yan tulos. Mhm. Ayun. Yan. Opo, dakulang bagay adi. Oo. Okay.
Now, sa ibang mga projects po nindo, nariparo ta na may mga may mga infrastructure kang pinagpapatugdok. Most especially diyan sa tuyang Albay Provincial Hospital sa Ligao. Pwede po tabi paki-istorya tabi ini, sir. So, actually, magayon na bareta nga ni Sir Marta, nailing kang tinduman mi ito, bako, break, kang inutan din naman mi ito, iling mi kulang pa so, na-provide ang pasilidad. Opo. So, trinabaho ta na madagdo ka ito, very good news nga ni, na dagdagan kita kay additional 10 million for the Albay Provincial Hospital. Ang tigdi, Sir Mar is makapag-provide kita kay quality healthcare service eh. Opo. Pag natao tayo yan, madali na makasurunudan yan. Pag easy access yan sa mga tao, madali na form ang mga tao kimaray, ma-asenso man ang ekonomiya, asinso. So, kagayunan kang, because very easy na ang healthcare eh. Pasurunudan na iyan. Kaya iyan ang priority ta. Opo. Oo. Okay. Yun nga ni Boss Marta, ano yan, 20 million to in total na ang project na yan. So, dakul pondo pa, ayos yan. Opo. So ano ang mangyayari po naman sa project na ito? Anong magiging benefit kang mga kababayan ta? So, mga outpatient, Okay. Boss Marta, auto ang facility. Yun, very good. Ano? So, kumbaga, madali yun, tayo nakaipuan maglaog-laog kung sa insain. Auto ng facility na ito, dumanasinda. Iyo, may lugar na, ano? Dahil na magpara kung sa insain mga dumaan. Yes. Very good, ano? Okay, so ini, pag nakonstruir, magiging operational and, will may sustained na pondo para paragos ng operation? Tiit, tatrabaho ta na mag-improve, pero I think sufficient na yan eh. So nakuatan mo yan, mabibilog na ito eh. Sabi ko nga ang next na trabaho ta is the equipment asin sa mga tao. So yan ang tututukan tang sunod. Opo. Okay. Pero kaya tabi Congressman, na mga nakalinya nindo, ano pa ang lauman tangon niyan po na 2021 na pwedeng i-roll out ang mga programa para po sa mga kababayan ng probinsyano? Actually, legislatively, dakul kita mo yan because nailing ta, dakul na sektor talaga ang nangahipuan kita bangon yan. So, gabos na sektor mo yan, like agriculture, nagpapay kita ki. So, technology bill kang agriculture na ako sa ma-integrate na ang mga farmers into technology na magagamit nila in their favor to harvest their product. Okay. Sa tunay lang bagay. Very accessible lang. Unyan nga igwa ng Facebook, igwa ng Google. Pero uning mga amigo ta sa agricultural sector, they don't have access to that. So ako, ang maya ko mangyari is maximize nila ining opportunity ini na makatabang sa inda sa trabaho ninda. Isipon mo, ngunyang kita, pag cellphone kita, may iling ta, ano ang weather sa aga? May bagyo ba next week? Ini ang dapat na gigibuang kan BA na ini ang tipa-file ko ngunyan na dapat integrated, dapat pondo ang gobyerno para sa mga farmers na-integrate sila, gibuon sila technologically capable. Ayun, not only sa machineries, but then pati din sa teknolohiya na mas may apply ninda para sa mas dakol na produksyon. Yes. Very good dyan, Congressman. Simple naman sa nang buhay ba? Ay, ang technology mo niyan, easy access, may 3,000, may 4,000 pesos ka, igwa ka ng access ng internet. Yes, opo. So, which is, nailing very advantageous sa mga agricultural sector. Ayan, lalo garo sa marketing ninda, ano? Iyan ang saro sa mga minsan nagiging problema, di ba? Saro pa iyan, yung pabarakala na iyan. I-post lang ninda iyan sa Facebook, sa kung sa ina social media. Dadakula ang access ninda, di ba? Opo. So demand and supply magmaga yun.
So natabangan ta na ining mga tios na mga amigo ta, naparehay ta pa sa economy. Mhm. So I guess iyan ang saro sa mga tututukan ta talaga. Although last year ta pa ini na file, Opo. pero this year, di ba priority ta iyan na yung sa agriculture sector na iyan. Opo. Congressman, pag naputol po kita, maapod girari ako ha. Okay pa. Okay. Okay, so ining mga farmers to talagang kaipuhan ning asistensya para bumangon. Lalo na ngunyan. Ang pag-uurig ta ngunyan talagang nadali ning gusto dahil sa isip, Congressman. Oo, yan mga bagay na yan, di ba? Pero kung hawak na sana nila yung may na-update na sinda, na nababasa na nila yan, they can do sana something to prevent it from happening. Mhm. Opo. Itatago na nila ang mga urig nila para kayo na magka-ESF. Diba, so maaarap itong preventive measures eh. It's all Apa. about that. The same with COVID. Puro man sana ini preventive measures eh. Yes, opo. Mhm. Okay. Congressman, madali lang po ha. Tama po putol kita, maapod po girari ako ha. Okay. Para po duman sa mga kababayan ta. Aputon talo si Congressman kung ano ang sa iyang ano digdi sa bakuna. Ayan. Congressman, yan, balik po tayo kita sa aire. Okay. Saro sa pressing issues ko niya tabi, Congressman, ining manungod sa bakuna. Ano po ang sa imong pangapudan sa mga kababayan ta? Manungod digdi sa bakuna sa COVID. Aram mo, Boss Mar, saro iyan sa mga pinakasensitibong issue mo niyan. Yes, Pero para sa pagtubod ko po, Mhm. ini po ang solusyon dito sa problema na. Okay. Ini po ang best way para makaali na kita sa pandemya. Mhm. Ako po, nagtutubod sa satuyang gobyerno. Kung ano po ang belief ninda, siguro man po may study and may pag-aadal man na ginibo para dito. Mhm. So, I believe na mas pwede man kita mag-research on our own. Mhm. Uning tig-question ta sa China sino ba? Sino ba? Tig-question niya. Mhm. Question ta. Well, actually, di man iyan malusot kung di man iyan inadalan. Yes, oho. Opo. Diba? Opo. So sa kuya, di kita matakot. Magtiwala kita ta ang gobyerno ta pataba kita. Mhm. Di man kita ipapahama ka iyan. Unlike itong dating nangyari, Mhm. ako siguro kita padaba kang dating administrasyon. Pero ngunyan, padaba kita kang administrasyon. Di man kita ipapahamak. Ayan. So once na So, yan approved kan FDA, dapat natiwalaan ta yan. Opo, yes. Mhm. Tsaka baka isipon nindo, ano iyan, China nga yan. Mhm. Ano nga yan, so mga nababasa ko sa Facebook baga na, so ano nga ang administrasyon ta ng China. Oo. Sala po ang understanding. Ang nakukuha ta po is lipon-lipon. Igwa kitang allocation sa Moderna, igwa Mhm. kitang allocation sa AstraZeneca, igwa man kitang allocation sa Sinovac. Yeah. Ang muya po kang sa tuyang administrasyon, makabalik na kita sa dati tang buhay Mhm. as soon as possible. Iyan ang priority. Yan. Parang mas maray na itong igwa kang pandepensa kaysa sa dai talaga. Ano po? Mas, Yes. di ba? Yes. Kumbaga, bako man ini gano'n ka na superhero, Mhm. pero gano'n ka na may bulletproof na diit. May, gano'n may ka na, Kevlar ka na sa lawas mo. Oo. Kaysa dai Oo. talaga. Oo. Ayun, okay na. Okay, so, Congressman, yan masana po tabi. Ang gusto mong i-update sa Indo, not unless po na may gusto kang tawanin doon sa mga kapata probinsyano na nag-antabay po ngunyan all over the Bicol region. Please go ahead po, tabi. Ay, actually, Boss Mar, ako mapasalamat sa imo at tinawan mo man akong oportunidad na maka-turya ka mo, as in, ma-share taman ang gigibutan mo niyan. Makakaasa po ka mo na ongoing kita sa gabos na sektor, itututukan tango niyan. Kung igawa mo po ka mo makaipuan pang siguro dahil may naiisip, ipaabot lang po nindo sa Muya through our Facebook or i-text nindo ako. Open kami na dangugon gabos na problema nindo. So, again po, maraming salamat, Sir Mar, and thank you po. Thank you very much, Congressman Alfred de los Santos, kan ang probinsyano party list, mga tugang. Thank you very much, Kong. Mabuhay po kamo and God bless.
Alright, mga tugan niya po tabi si Congressman Alfred De Los Santos. Ano ba niya ito mga istorya, mga tugang taod-taod siya na. Oras na niya to, mga tugang. Alas 11 nanin aga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpautob nin panibagong salvo ni Regodon sa liderato kan Philippine National Police o PNP. Apektado sa nasabing pagbalasa, ana nagkapirang posisyon sa Directoral Staff, Police Regional Office as in National Support Unit. Sigun kay PNP Chief Debold Sinas, ang Regodon kasunod man kan pagretiro kan nagkapirang opisyal kan PNP, araw kay PNP Health Service Director, Police Brigadier General Nolasco Bathan, Police Major General Amado Impiso, na Director for Intelligence as in CIDG Director Police Major General Joel Napoleon Coronel. Si Police Brigadier General Luisito Magnayo, ang matukaw na Director kan PNP Health Service, mantang si Police Major General Dennis Agustin, ang masalida bilang Director for Intelligence as in Acting CIDG Director, si Police Brigadier General Albert Ignatius Ferro. 20 pangharalangkaw na opisyal kan PNP ang napili sa bagong posisyon na kinabibilangan ninda Police Brigadier General Rodolfo Azurin Jr. bilang Acting Director kan Information and Technology Management, Police Brigadier General Domingo Lucas, Acting Director for Research and Development. Dagdag padigdis sinda Brigadier General Antonio Yara bilang Deputy Regional Director for Administration kan NCRPO, Brigadier General Benjamin Acorda Jr. bilang Deputy Regional Director for Operation kan NCRPO, Police Brigadier General Florencio Artilia bilang Director kan Aviation Security Group as in 15 pang iba pang opisyal. Yan ang detalyes kan pang alas 11 bareta. Haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggi Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Diatubs, basta diarrhea, Diatubs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500
2500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa The Big C Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixten Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro, pre, until something happens. Diretso na po kita sa mga istorya. And singit ko lang po ini, ha. Baka po may, available ka mo magdonar ng dugo, ha. Nangaipupuso pag-iriba mi sa Kabalikat Civicom 430 chapter, si Sir 43006, si Sir Charlie. Nakakonfine po dyan sa Provincial Hospital o sa BRTTH. Nakakonfine sa BRTTH. Nangaipupunin type A plus na dugo. Bago ka po, igo po sa Indo na pwede magdonar, makikoordinar lang po dyan sa, sa BRTTH. Yan duman si punong barangay punong barangay Jerry Banyega, kan barangay Santo Domingo, Albay. Salamat po tabi. At saka sa mga 41s natin, sa mga kapag-irip sa Kabalikat Civicom, 430 chapter, Team 1001, baka pwede makadonar po kita para kay Sir Charlie. Alright, mga dugang, dagdagan ta na mga istorya, ali po dyan sa luwas. Nasa linya, Luwens Borsi Barsena. Partner, let's go in. Yes, salamat tabi partner Mar, maray na aga, asida maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Location ka DCGB News niya, digdi kay Kapitan Edwin Espirito, ka na barangay Lapu-Lapu, Legazpi City, na kung sa intabi partner Mar,
aramon niya to kung ano na naman ang sa iyang magiging disposisyon asin na magiging pangapunan kay ni sa publiko dahil ang takan na nakalihis na ang daw tabi partner Mar nagpadara ininin concern sa DCGB News ining si certain Geraldine Urot tabi partner Mar na hinakbasan 33 inches na TV sa Tecton Village na nasasakupan pa kan sa indang barangay. Diyan sa likod. Roger. Okay. Oo, Roger. Ansiring na bagay bagatabi partner Mar kan mga nakaliis pang aldaw. Igwa pa nin mga nangyaring harapasan digit na malangani so kaparites kay Ninikap. So hipag niya, naggagandid tabang sa DCGB News, tangani ng ma-recover, so magagamit niya, dahil lang tayo napasan man ito. Oo, ngon yan, itao ko tabi partner Mar, linya kay Kapitana Edwin Espiritu, ipakaunoy ko sa imo, tangani ng mapagirumdumang girari ang publiko, na mag-ingat sa mga siring kalimang individual ko na kung ano na development sa indang pagkakamidbid sa mga basta ni Kap sa ibong nalinya po si Mardila. Hello Kap, good morning po tabi. Katabay sa imo Mar. Apo, garong pigtisting ka kan hagyat mo Oh. Ay, okay. Alam mo, Martabi, ang Tecton 1 bagatabi, napapalibutan na may kudalian. Opo. Pagkatapos may security guard. Nangyari tabi sa Rabasan duman, mga, ang sabi sa kuya, so nag-report digi sa barangay ko, si Geraldine Urot, Opo. alas 3, mga pasadong alas 3 daw. Naku, kaliputan na daw. Nangyari yan. Nag-agay sa may butong tabi, may pig-construct duman sa likod kan, studio construction baga tabi, sa likod ka ito, Doon nung minagi so mabas, may waki butong, makangalas ka rin kung paano nito na nag-agi duman na pagbababa ka ito, may darang TV, paano daw, anong klase daw na mabas naan? Ano yan? Dahing CCTV dyan, sir? Pigapot nga ni si Kon. So, CCTV nindao, tatamaduno nga ni, na-off na ito so CCTV nindao, nara Geraldine Orotabe, sa Loganaro. Pangyari, di? Kaya nga, ang sabi ko kay Geraldine Orot, anapon so kung siya may CCTV duman na kataraning, tanganing mahiling tatabi. Kaya nag-report na siya, na-report ko na doon sa may si Factory, tanganing maksinan man kan mga polis duman. Kaya, ang sabi ko na sana dyan, dawa digi sa Lapu-Lapu, digi sa Inda, sa Tecton 1, na mag-ingat tabi. Ang kung pwede tabi, idubulak tabi ang sandang arong. Tangan hindi makalaw ang mabas. Tangon niyang, grabe ang mabas. Dahil tama ko yan, at ang mga tanod baga kani, tanod baga, burbantay man kan mabas. Garo may mga... Pero sa muya digdiyo, nag-rubing kami na, may nag-volunteer nga ni digdiyo, may ang sabi ko, dahil magdaraki sundan. Tubo sa naso nagbo-volunteer, mga tubo, pilayon nindo, den pagadanon. Pilayon sa nao, barariyan sa nakibitis. Latoson sana. Dako po, barariyan sa nakibitis. Den do pagtigbason, basta tubo sana. Ayan. Na pwedeng mapilay ang tao, mabasnaan. Ayan, ang pangapunan ta sa mga kababayan ta na mag-ingat, dahil pagtawan ng oportunidad na makalaog sarong ang mga mabas. Iyo tabi Mar, ang kuya ko nga dapat idubulak ang pintuan kan aron nindao. Dahil ang katawan ninda kay tsansa, nang mabas na matawan ninda kay date na makakalaog sinda, makapenetrate, na talagang mabasan talaga sinda. Grabe mo niya namang mabas. Iyo po. I think, ano yan, mga dayo yan? O anong sailing po tabi nindo, sir? Kaya yun ang pangapunan ko tabi Mar sa mga tao digdiyo na sakupan ko na magiringat-ingat tabi kita taday takapot ang oras ang mabas bantay-bantay man kita kaan. Opo. Lalong-lalo na kung mauran, may lipot-lipot, yun ang pagsakyada kaan ng mga tao na. Ayan, di kung magpadakop kay Kapta, may paglalagyan kayo. Yung tabi, Mar, pag nadakop talaga, ako masintensya tabi, Mar. Sisintensyahan ko talaga, Mar. Nangyari, matisting nindang espiritu ni Kapitan Espiritu. Ayan, Kap, salamat po maray tabi, ha? And, salamat tabi, Mar. Okay, sana, tabi, Mar. dahil nang may magsunod pang siring ka na di. Okay, sige po tabi, salamat. Okay, salamat tabi, Mar. May sarap pa tabi ako kap na hapot.
kumbaga, igwa na kita ka ining lead kung serisa ining mga grupo na ini or individual na nag-relibot-libot tigding mabasa sa indong barangay tabi? May pinaiding ako digdi sa tawo digdi. Bidbid ko ngayon ni taga-Piggali ngayon ni pero day kumako yan Sabi na taga-Piggali daw. Kaya day ko pa man nakauron si pading alam mo kung talagang ko yun. Kumprontaron ko muna sabi. Saka na yan. Ayun, Roger, thank you, Tabi. Salamat, Tabi, Kap. So, yan, Tabi, partner Mar, si Kapitan Edwin Espirito. Buhay na naman ang espiritu ni Kap. At talagang ang linang gansin na magpadakop kay Kap. Correct. Oo, actually, kasubago, pinag-aabangan niya ni Kuya Boy na informasyon sa Legazpi City PNP. Lagad, negative patabi partner Mar, maski sa sipak 3 units. So, police record kasi bago. Tibaan mo niyan iguana, kaya nagtigdig kita kay Kapitan Tangani ng maaraman to kung ano man ang disposition. Ano so, nakuha duman? So, pirang inches na TV? 33 inches. Nakula ka? Nakula. Nakula. Nag-agi Tapos, paano daw ito sinangat? ano pang ibang nakuha? Dahil man, hindi ba? TV sila. Human sa natabi partner Mar, so far. Ang nangyari siya, ninagi sa bintana. Oo. Ang nangyari. Okay, siya. Ang hirap ng buhay. Correct. Okay, so Oo, pasiguro. Roger. So yan tabi partner Mar, na magdagdag na istorya, alidigdi sa luwas, kay ba si Kapitan Edwin Espirito sa Lapu-Lapu. Abangan na lang iba pa mga istorya. Ako po, si Lewens Burse Barsana. Thank you very much, Lewens. Follow po yan kay Kapitan Edwin Espirito kan, ano yan, Lapu-Lapu. Ano ko po duman sa robbery o pangabas po na nangyari sa Tecton 1, no? Di na ogsuarong tinabag so 32 inches na TV. Pangyayari, adi. Yan ang makangaras mo, paano ito na iluwas? May pagka-Spider-Man, baka igwang dakulang bag na so araw kampig, dadara bagakan so mga para-deliver. Bata sa sarong para-deliver, tinira man. Di ba? Yung intrigo, delivery man yan Naka-deliveran sa kuya ang intrigo. Nadali man pala na day. Linaog subuli. Pangyayari, day. Ingat po kita tabi, taaran po nindo. Primero, malipoton mo yan. Palipot ng palipot yan hanggang katapusan kang Pebrero. Palipot ng palipot. Tios ngunyan. Dakulan nag-aprobitsar kan sitwasyon. So iba, nagkakaaragahan kape Facebook, nalilingawan ng isarado ang bintana asin mga harong ilak. Pasiguro po tabi kita. Tama itong pangapulan ni Kapitan Espirito. Pasiguro kita. Kung nakitang dobulak mo niyan, magpasiguro kita. Bugtakan ta pa. Iyo. At dipisil, masalisihan. Sabi ba ka, hindi tananggad pagtawan ng pagkakataon na mabilog ang triangle mga tugang of crime. Tanganing day mangyari yan. Tapag iyan, kung kulang kisaro, day po mangyayaring krimen. Alright? O bueno, mga kapatid. Nagkakanta ni Story Ali po yan sa luwas. Naku! Nabuhay na naman ang COVID. Marami ngayon ang tinamaan ng COVID. Pati mas bati ko niyan, rakol. Rakoy-rakoy. Kamsuran rakoy-rakoy talaga. Pero sa Alba, iguana naman. Araman daw yan, mga tugang. Halipon sa linya. Katapag iriba, Ans Galero. Para po sa dagdag nato mga impormasyon. Update sa COVID. Hans, kami Hans. Yes, maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, 22 ang mga bagong kaso ng COVID-19 na nai-record ko niya na daw sa Kabikolan. 22, ha? Yes. Naku. Ang 5 kaini sa probinsya kan Albay, 4 sa sudad kan Legazpi, and 0 sa Banwaan kan Malinaw. Uy, malinaw na naman. Yes, iyo na naman. 4 sa Legazpi. Roger. Okay. Saka manin suri gwa manin pitong na record mantan sa katanduan is may 2 sa Masbate 5 man asin tuluman tabi Sir Mar ang na-record sa probinsya kan Sorsogon. Entras na saro na panibagong death ang nairehistro sa probinsya kan Albay, partikular na sa sudad kan Legazpi. Arin ini, iba man ini kan so nakakaagi adi. Gari iba man Sir Mar, dito pa ma-establisher ta pinagalata pa man ang datos ni Alcalde Noel Rosal may kinaraman sa bagay nini. Roger, no? Condolences na ang hirap pa rin. Roger. Talagang
sige pa ang ang epekto kang apat ngunyan sa Ligaspi. Roger, hindi naman apat tabi sa Ligaspi. Sarong-sarong tanag kay Sir Mar. Sarong 52 anyos na babae, residente kan barangay Bagumbayan. Bagumbayan. Government employee naman ini. Okay. Ikaduha, sarong 39 years old na babae, taga barangay Bitano. LSI ini hali sa sudad kan Pasay. Okay. Ani katulo, taga barangay Mariawa, si sarong 30 anyos na lalaki, LSI man from Santa Mesa, Manila. Okay. Ani kapat na bagong kaso ng COVID-19 tabi sa siyudad kan Legazpi, Sir Mar, sarong 28 anyos na lalaki, residente man kan barangay Taysan, estudyante ini, LSI from Laguna. Nako iba-ibang mga areas Roger. Ang mga ini sinabi ni Alcalde Rosal, gabos na naka-isolate and pinagbabantayan naman kan mga otoridades pansaludta tanganin na makarecover man tulos ang mga personang ini. Yung mga LSIs na yan, dahil man nakauli. Man, diretso sa ICR. Diretso sa ICR, kantines, diyan na sindang una. Taang patakarangon yan, 14 dias talagang tatapuson mo Roger, dapat striktong masunod dito. Okay, sige. So, ganyan, Sir Mar, ang total na kaso ng COVID-19 sa Kabicolan, 4,348, mantangan aktibong kaso, 571. Entras tanto, Sir Mar, sa iba pa niya itong bareta, minahali pa sana kami duman sa barangay Tagascan, Daragalbay. Okay. Dahil sa kung babalikan ta kasubagong pagkaaga, may si Mr. Ostero, kan pal nga po na nawara so cellphone kasi ang akin na si Mr. Ostero. Kunyan, pinag-cover tayo niya na pagkaaga kung sa personal na pinag-turnover kan sa wrong tricycle driver. Ikan sa sudad ni Legazpi, particular na sa barangay 16, an sa wrong Huawei Mate 10 Pro na cellphone sa akin ni Mr. Ostero na si Mr. Christian Ostero. Sinabi ni Mr. Christian Ostero na kasuod man lang ininawara man tan sa pauuli sila gumotor alagad na pinagapodan ni Denny sa DCGB News sa pagi ni VP Henry Maceda. Pagkaaga kasubago na dangog kan sarong driver na nagngangaran na Christian Sulisay sarong driver ni tricycle na si Sir Salvador Gandol na dangog sa programa ni VP Henry kaya naibalik man ni tulos ko niya na pagkaaga. Salvador Gandol. Yes, isa kang bayani. Isa kang bayani. Kang alamat. Ayan. Sana dumami pa ang mga katulad mong driver. At Roger. Kahit hindi driver, basta mga syudadano na hindi pinag-iinteresan ang hindi kanila. Yes. Okay. Tangkap bayag ni Mr. Christian Ostero. Sir Christian, maray na aga sa cellphone ko po na Huawei Mate 10 Pro. Nakakabit naman sa cellphone ko. Tapos, nahulog po siya habang nagpatigbi po ako. Tapos, hindi pong si Kuya na si Sir Gandor, siya po ang nakakurot po mismo kang cellphone ko duman sa kalsada, kang nahulog. Tapos, yan, tig-click niya sa phone, apod niya kung baka may magparadyo kaya nagparahalat siya. At wala pa siyang dangog, hapon, tapos nagbangi. So, ngunyan lang kami naaga nagparadyo, nag-apod po kami sa DCGP. Ang father ko nag-apod po kay Sir Henry na Maceda. So, ito po, announce po. So, missing phone, kung may nahulog po, may nawara po, bandang Cruzada, which is duman mo po, so route destination, route kang pagpabalik ko dito sa Doña Maria. Nagtugon po siya, may nag-report na po sa iya na, may naghahanap na kang cellphone. Tapos sabi ni Kuya, nag-delete siya, tapos nag-contact na siya mismo sa DCGP. Nag-contact ulit kami, apodan kami ni Sir na Henry na may nakakuha na po kang phone mo. Ini naman ang kaptangkan pahayag ka na nakabalik na tricycle driver na si Mr. Salvador Gandol. Sir, sa nagabalik man sa iyan, sir, self na nakuha ko sa Tao Road. Sinabi kay ni Sir Mar ni Mr. Gandol na maski na ordinaryong tao sa nasa, di sana ang tigkikita rol daw. Rason para day ibalik ining tagsadiri kaniba na cellphone na ini. Sa iwang lado, si ang pamilya Ostero nagtao man ng gratifikasyon sa nasambitan ng persona dahilan sa pinailing kining pagiging honesto niya na pagkaaldao. Very good. Very good. Okay. Sir Mar, ang gratifikasyon para sa pamilya niya, para sa diri, para sa mga aki na
Lanao kan Pamilya Ostero. Sa Giraray with Boy, sa mobile on assignment, DCGB News. Thank you very much, Hans. And boy, salamatan naman ay tabi kay Mr. Gandol sa pag-uli sa cellphone, mga tugang, ha? Okay, very good job yan. Hello man kay Merly Diuna. God bless everyone. Teresita Jacobo, God bless. At saka good morning databi. Alright? Bueno, dugaan natin istorya, mga tugang, alin po dyan sa luwas. Dire-diretso kita sa mga impormasyon. Mga press kompareta, alin po sa luwasan. Partner Alar Mario, nasa linya. Partner, Marina Udto na, please come in. Yes, Marina Udto na tabi, partner. Dahil naman na hugmaan iba sa reaksyonaryong mga no parking policy. Maski sa ina sa nang lugar, digdi sa urban areas kan Legazpi, kasabay na digdi sa Albay District, maging anibang barangay road. Sa feedback na nasasagap kan DCGB News Kasubago, sa pagipag-oron ta digdi sa nagkamper ang motorista, mga tricycle driver na kaistorya ta, asin may sadirin primadong motorsiklo, na natatangon yan sa nagkaparahigpit ang gobyerno sa mga no parking areas na ni. Sabi ninda, kan mga panahon, dapat iguana ko tani mga patakarang gobyerno na bawal bakal ni sadiring lunadan, kundi masara ni sadiring garahe. Asin mo dyan kutana, kung may mga no parking areas, iguaman ko tanin mga designadong parking area sa iba-ibang lugar. Kung kaya nagiging difficile man talaga sa ibang motorista, na kung may tuyo ka sa sarong particular na lugar, maparada ka kung saan pangharayo na bako secured sa imong lunadan. Yan ang mga feedback man ko yan na nasasagap ta, na sabi na puro sa nabawal, ang gagadang kaniba na gumibulugo din polisiya ko yan, ang LGU, sa pagimanin mga legislative action, na kung daiman sanang sadiring garahe, ipagbawal na ko ng parabakal ni lunadan para maiwasan ang mga siring kaning komplekto na kung minsan nagbabanggaan ang motorista asin ang mga enforcers dahil sa pagkapasuway ka ng mga bagay-bagay na no parking alaga dahil mga designadong parking area na sufisyente ang siyudad ni Legazpi. Yan pa partner informasyon digdi sa Albay District, Alar Mario, DCG. Thank you very much, partner Al. Kaya ako nagbakal ako ng auto, siniguro kung may paradahan talaga akong dakula. Sa paradahan ko, dahil duman nakaparadang iba ako sana. Nangyayari. Pero tama ito. Dapat may mga lugar na dudumanan ka maparadahan. Yo. Ako, araw ka na experience ako ng kaitong nagtrabaho kita sa Congress. Napapaduman kita sa mga darakula, mga siyudad siring ka Makati. Sa Makati Angel, basta-basta pwede duman nagparada. Maski dyan sa mga bank rows na yan, duman na nakaparada mani na nasa atubangan kan bangko. Ha? Kung mapabangko ka, iwalta ka duman kan driver mo, o kaya naman, maghanap ka pay parking area, na minsan nga ni panoon, mahalat-halat ka kidiit hanggang may magluwa, saka ka makasingit naman. Saka ka makalakaw-lakaw pasiri sa bangko. Kung hindi sa tuya, kaya medyo kay puwan na pasabutong kimaray, na primero ang tinampo, mga tugang, iyan para sa mga bikulo. Tangon yan, pag naglakaw-lakaw ka dyan sa tinampo, experience yan nindo, imbis na makaagi ka sa shoulder, ita auto yaon. Sumaagi ka sa tahaw. Tao duman man sa mga gilid ka na, periot naman. Tapos ginibon nila itong linyahan ka mga tao na customer. Ay, unig din yan isa. Ay, manay, uyan sa paborito ng bakalang kimpanada. Uyan na, sa Rizal Street. Dati, nagkaagi ako dyan ako nagita, malimpoy baga, bata, itom na kita. Yan na agi. Ako, ugali ko kaya na maglakaw ako pa siya niya sa ligas. Yan na exercise ko eh. Pag-aaga, taas ka mga barita, malakaw ako dyan, maski may motor ako, may auto ako, di ako pati na ko sentro, ilakaw ko an. Na one round ako dyan. Pada plus baga.
Dahil yun, dyan ang motor sa baba. Na, duman ako. Kung may bakalon ako, lilakaw kuan. Kaya magalingan ang kulor ko. Mata kasod ma, tranquilo noon ako, fight to grass cutter ko. Dahil ko nariparo, mainitong pala na, yun ano, resulta, mulato na naman kita. Ang nangyayari, adi. Basta dumapo sa mga kabuhan, sunod na lang kita. Sa batas. Dahil ang garaso para sa ikakareta man ng gabos. Ta pwedeng naapiktaran ka, pero mas grabing naapiktaran. Halimbawa, ako, nakaparada ka dyan, imbis na makaagi ako sa gilid, daita, yaong ka dyan, di paano na? Mag-isipon para sa sadirita sana, kundi para sa kagabsan. Yo. Alright. O paano? Mga kapatid, oras na to, 11:30 na po, ng pag-aaga. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena's pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet tabs ka para hindi na dying inside. Diet tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang, balik po kita sa tuyang pong programa. Ngunyan po na pagkaaga, digdi po sa indong paboritong istasyon, mga tugang, DCGB. Mga misis, rikas-rikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mga premyohan. February na pala. Feb-ibig na, sabi ni Manny, Feb-ibig na ngaya papamar. Ha? Feb-ibig na. Ha? Iyan po tabi, ha? Duman sa mga kabarangay ta. Pag sinabi mong Feb-ibig na, mayroong mga pusong mainit, mayroong mga pusong malamig. Happy Valentine's Day, sendo ka, boss. 14 days from now. 13 days pala. Sa mga married daw, magsindi ka mo ng red na kandila for a long and lasting love. Sa mga taken but complicated, magsindi ka mo ng violet na kandila to save the relationship. Kita nyo? Kuha nyo? Klaro? Sa mga mag-BF o GF, magsindi ka ng white candle for good luck. O di matindi. Sa mga zero ang love life o yung mga single, magsindi ng katol para hindi lamukin. Ang nangyayari sa buhay ito. Alright, mga tukang, balik na po kita sa tuyang programa. Ngunyan po na pagkaaga. O di, yun po tabi, mga kapatid, ha? Ang sa tuya pong COVID-19 pandemic, padagos. Panagpapadagos po ang COVID-19 pandemic sa ating paligid. Ha? May 22 na naman mga tugang na nagpositibo sa Legazpi, sa Albay, sa Bicol. Mayroong 5 sa Albay, 4 sa Legazpi, 1 sa Malinaw. Ingat kita, ha? Love your life, mga kapatid. Stay at home. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang. You'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madami. Yan, tabi, ha? Yan, paramdam ta, mga tugang di sa Aramon Yato, ha? Huwag tayong pasaway, ha? Pag kita na damay, ang pamilya mo damay. Okay? Kaya ingat po tabi kita pa siguro. Always follow the protocol.
Lalo pag naluwas ng harong, face mask, face shield, physical distancing, mag-sanitize ng kamot, tapos para maging bida ka, aramon ang mga tamang impormasyon sa mga otoridad siring po kan Department of Health. Iyo. Dahil magparatubod-tubod sa kung ano-ano mga nakapost. Kung sakali man, may mga nahiling ko sa internet, try to verify who is the writer, anong authority niya, tangani po na masiguro kitang dahil kita natatawaning sala na mga information. Iyo. Kung may duda, verify with the doctor na amigo po nindo. Tanganing ariglado, right? Basta kita po tabi, mga tugang, duman sa mga kababayan ta, sana ay laging malakas ang pangangatawan. Tangani po na dahil kita magkaiguan ng problema. Yan. Happy birthday kay Arnel Barakuda. Yan. Good morning man kay Joel Barameda, partner diyan sa Bakakay. Good morning. Si Tia Maming, good morning po tabi. Saka siyempre si Ate Flery, good morning po. Alright, mga tugang, sabi ta kasubago, sinabat sa tuya pong mga namamanwa ang Pilipino nin umento sa presyo kan liquefied petroleum gas money. Lalong mamahal kayo ng barakalon sa karinderya. 2.96. I-times mo yan, mga tugang sa 11 kilogram, that will be mga 32 point something. Yan. Basta, sobra 32 pesos ang umento sa kada 11 kilogram na tangke. So, yan po tabi, ang mga ano yan, ang mga oil companies, iyon na nga yan, mga tugang ang ano, ang magiging pamresyuhan pagpuon po kasubagong maaga. And then, pwedeng magpautob ng iba pa. Yung ibang mga oil companies, magpautob maning siring po kaya ng mga pamresyuhan. Alright. Papa Mar, may pag-asa pa bang tumaas ang sahod natin? Yan ang problema. Ramdaman nito, last week, minakaray ko makauron mga tugang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Tangani na, kumusta unta? Primero, itong manong duman sa naipasarbaga kan Abril last year, April 2020, naipasar ninda kan board after series of hearing and consultations, itong wage order number 20 na nagdudugang ko na ning sweldo sa mga minimum wage earners ta. Okay? Kaya lang, mga tugang, di man ito na ipautob ta, inabot nin COVID. Okay? Kan i-deliver na sa Manila, inabot kang COVID, ay na po natawan ng atensyon hanggang sa, sabi ni Ma'am Franz Okmer, kanila TWPB, ngaya pinag-differ ng diretso. Gusto sabihin, dahil na ito ipapautob. So ano nga ko mamampahit, ngunyan bagay na ako, sige naragad ng dagdag na uminto, aw sa ngunyan ngaya, dahil pa makakapag-desisyon ang board kayan. Not until garo na maturusan kimarayan ekonomiya, makabalik giraray, sa kadatabi iyang pagderelbaran. Pero ngunyan, dahil dakol ngayon apektado, bako lang mga obrero, bako lang mga empleyado, kundi pati na mga employers ta, mga may sadar ng negosyo nagsararado, kaya nga yagaro, duro dipisil iyan mga tugang na tawan ng atensyon ngunyan. Dapat nga magsarabot-sabot. So anong ibon ta? Mane, maghagad na kamo ng pantanom na kamuti kay Kong Didi. Di ba? Tapamahal ng pamahal ang barakalon. Maganagad na kamo ng pantanom na gulayon tanganing, you grow your own food. Back to the basics tayo mga kapatid. Di ba? Grow your own food. Grow your own animals. Di ba? Grow your own chicken. Sa backyard, tangani po na igo kitang kakwaon, bakong puro kita pasiring sa merkado. Talagang may problema po kita. Sabi ko sa Indokan Disyembre, ang pigkonsumo ta na urig, mga tugang, pang iniro na. Ngunyan na Pebrero, da na.
Wala na. Ang mga parabakal ta, nagbabarakal ko ta sa ibang mga lugar, sa mga parabono, bagamani, mabiyahe sa ibang mga lugar, duman nahanap sa mga barbaryo. O di ang problema ngunyan, kan magka-ASF, nagkaigo ng mga checkpoints, mga tugang, sa kada banwaan, na sa iba abo magpaluwas, sa iba abo magpalaog, kaya naman na urig na hali sa ibang lugar. So ngunyan, may reparo mo sa merkado, may mga nagbubuno nin dating mga apat, ngunyan duwa na sana, saradayutong pa. Lumibot ka duman sa mga pigubarakalan ng mga urig, mga tugang ng mga baryo, warara na. Tas iba, sinakob ka ito po na 500 meter radius, ginaradan sa urig, maski daing hilang, sa portihir na daing madamay. An kadakol pa. Nakasabay sa Kaling, Daraga, Piduran, asin iba pang mga lugar. So iba man nagkatarakot na mag-ataman lugod. Ang sistema, imbis nga maulagit ang pinabakal na, maski sa dit pa. So yun, maglibot ka dyan sa mga tangkal dyan, sa mga backyards, wala na eh. Ha? So iba takot na mag-atamang kiurig ta. Baka ngaya kong madali man sana, maski dahil ngilang madali pa, ito, katakot na ngaya ko, dapat baka ko tarong gayan. Ha? Kahit pa paano dapat igwang supply. Okay? So maray nga ni ta, dyan sa Santo Domingo ka ito, kan Disyembre, may nagparabakal dyan, pero mga 2 days garo, pag 3 days, naariparo kan alkalde, pinapundo, pinalayas ito. Tamaubusan nga kita digdi. So iba man ka ito, urog mahononon, tamahalon nga magbakal. O, yun na po ang supasta. Ha? So supasta, nakuha na ngunyan. Tadi kita nagpasiguro, imagine, kukonsumon mong Enero, na ipabakal na. Di ba? Ayan po ang problema ta. Gurano na ngunyan mani? Dati 270. Ha? Kasaba ko dados no binta. Pining sa agad 300 na. Harap ka ng presyo, di dayan makaabot doon sa 400 arog sa Manila because sa Manila paano, ang nagbabakal duman mani ning pambuno na orig, bako man mga parabuno, may mga traders talaga na nagbabiyay ka yan, napipabakal mo sa mga parabuno duman sa Manila, kaya mahal na. Pero digdi sa tuya, ang nagbabakal digdi, mga tugang, sa mga parabuno mismo na, libot. Di ba? Kaya lang iyo po yan. Medyo kulang talaga ang supply. Ako unta na yan. Na talagang medyo nadidipisilan. Tamagiling ka dyan sa mga pipirit nindang bunuo na maski sara ditong numpa. Paano? Wala na. Alright? Papa Mar, pili man ngaya ko magkanda tas i-record mo po. Ilingon takon makapasar sa quality control. Alright, dagdagan naman istorya po dyan sa lugar ni Jimmy na salita. Ay, lalo dyan sa 3rd District. Sabi ba ni John? Sa Pulangking, dahil na ngayang iisip. Dahil ng urig. Nangyari. Jem, plus kami, Jem. Yes, salamat Abi Amar. Madali tamagilid lang ang kabayo. Ayan, sige. May nitong ligid na timingan ta. Ano, Alis kaya ko, Mar, sa Barangay San Francisco, digdi sa Ginubatan, Barangay Hall. Kailan ka nakaging simana na ibarita niya to ini na pinag-lockdown so Barangay Hall mismo. Dahil ta nagkaigwabaganin na massive swab test. So DOH sa kabos ng mga barangay officials nagluwas na sa primerong test igwani nag-positive digdi na barangay Kagawad. And pasiguro si Kapitan habang nakaka-quarantine nasa isolation facility itong sarong konsyal big swab test ginaray. So ibang mga pagiriba tabay karibay batch by batch ito Tabi Mar. Ikaduang round na naman may positive na naman ba wag na. Pero ngunyan nag-drop by ako digdi all the day man ako naglaog na digit sa sa Barangay Hall. So horon mi kan saro sa yaon digdi sa Barangay Hall. Distansya akong waray. Pero kuan na dai
back to normal na. Ngunya na daw tabi Mar. Try ko na kahoron si Kapitan Ando namya. Basi digdi sa kahoron ko sa barangay hall ngunyan. Back to normal na ngunya na pagkalaw. Puon ngunya na daw. Bukas na ang barangay hall digdi sa barangay San Francisco dahil nag-negative na itong Supremero na konsyal and pare-recover naman itong susaro pang konsyal na nasa isolation facility. Nagalat na sa nakan na periodo kan tamang pagluwas niya tanganing makabalik na siya digdi sa sayang barangay na pinagsiserbihan tabi Mar. Ayun. Kung saan ito nakuha na virus na ito, yan ang day maintindihan digdi sa council din sa barangay San Francisco sa Ginubatan, Albay. So yan tabi Mar, balik na sa normal po ngunyan na daw ang operasyon kan barangay hall kan barangay San Francisco Ginubatan, Albay. Yan tabi Mar, sa tuyang mga dagdag na informasyon halidigdi sa sa Provincial Sports Complex. Mamundo na tabi Maran Provincial Sports Complex kan Ginubatan sa stage maatiyo na pigarawutan na maalpugo na portion bagay ni kan inagihan kan plus flat. So kagayunan kan Provincial Sports Complex Oval na dati pig di jagingan pagkaaga daw na Sabado Domingo ngunyan mamundo na tabi mat magdro jogging kadigdi masanga mo digdi pag maparos alpog doali diyan sa Bulkang Mayo na pinarapanig kan bagyo. Nali ako diyan kan saro, diyan sa likodan pala talagang buminuluwak diyan sa may mga barangay ano. Grabe nakaro nga baga digding Darakulaw nagapot tapos ara lang kawon pa na tambak digdikaan na mga baybay graba sa likodan sa nakan Marshall Oranyola Memorial School o digdi sa inutan sa nakakaparte na kay ng Provincial Sports Complex na dururugan bagay ni Tabi Mar. Roger. Oho, grabe ang nakatambak pangunyan na mga libre na winawa ka itong uminaging surunod na bagyo. Iyaraon digdi binaba hali dyan sa may pamitisan kan na Bulkang Mayo. Natural, digdi yan bababa. Tayo yun ang pinakababang lugar. Roger. Okay, so yan Tabi Mar. Mga dagdag niya itong informasyon hali digdi sa Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco, Ginubatan, Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugang Jimmy Nasalita, hali po dyan sa 3rd District. Ay, very good Ayan, dyan po sa Ginubatan sa San Francisco. Yung barangay hall bagal, knockdown ka nakaagit. May mga konsyalis na nagpositibo. Ano? Okay, so anyway, duman pa sa mga kababayan tayo, yan lang pirmi ang sa tuyang abiso na magpasiguro po kita. Di kita magparadunong-dunong, tangani po na di kita makaulakit. O di kita maulakit, ano di man kita makaulakit. Okay? Nag-ulok lamang ako, sir, kan malamig at mainit na puso. Nangyari sa imo, sir. Good morning sa imo. Ayan. Alright, Cecil Nelson. Ang kababayan ko. Alright, ay duman po sa mga kabarangay mag-ingat po kita, ha? Mga drivers, ingat kita. Ara mo ba nga mani kasud mo? Maray na lang, tamaswerte pa man ako. Buda si Mrs. Diyan ba ka sa basod, may traffic light dyan? Nag-stop, nag-red. Maray nga ning ako, nyaon ako sa mga araw kayan, pero may akong nakatukod, tsaka nakaprino ako. Di nangad ako nung kami nabot sa Manibila, pag mga siring ka ng mga sitwasyones, nag-anticipar kita na baka may mangyari. Malay, ito may biglang tuminagadol sa labot kan motor ko. Maray nga, hindi na kang si Mrs. Nasa traffic light. Binunggo ako kay Pilcab. Binunggo ako kay Pilcab na biyaheng tabako Ligaspe. Maring aning di kita nagulpe. Takunday, kung nagulpe di, pwedeng di kita nag-iribanan ngunyan. Kaya, oy Marvin, salidaan mo na sa na itong naraot mo ha. Maghanap ka na ika na magbakal. Tako na kumabakal, baka magsabi ka lang kawan ang presyo ko. Ika na magbakal.
Salidaan mo sana itong naraot mo sa motor ko ta. Baka pirot ka pa o napanlingaw ka na. Nasa traffic light ka, bigla mong binutasan suklats. Ruminaba supil ka sus Mariusip. Salamat sa mahal na Diyos, today kita na diskwido. Day kita day na itanyog sa motor. Ta nakapreno nga ni ako eh. Takon pwedeng linasik ako duman sa sunod sa motor na nasa inutang ko. Asa ka day naungkang si Agom. Day nagkaiguaning dakulang problema. Salamat pong maray. Okay. Sige ingat na lang po kita. Takadakol mo yan ng mga nagkakaderskwido mga motor. Kaderskwido mga auto. Indak mo sa kaidalian o sa ano, sa pirot o sa ano. Pasiguro na lang po tabi perme, dipisil na. Saro lang po ang buhay. Mali natin yan. Alright? Okay, so, ano pa? Papa Marden ng Kalunggay. Ay, sus Mariusip. Mahal na. Mahal ng Kalunggay. Ang sunod na mawaraan nyog. Ano man eh? Wala na eh. Wala ng nyog. May nyog man na mga bunga, pero bigla na sanang minalagatob, natatakdag, na premature. O yan na ang sistema. Sa mga nyog na sinaray ko man, dito nagtrambo. Sa mga nagkatarakdag pa, sa sinaray ko, tsaka sa pinaguti ko, dahil ko man na pinalukad, ako pang konsumo lamang, tapi dyan sa patangani ko, siyempre mga laya na ito, ngunyan, may mga ampul na, ngunyan, nagtrubo na. So yung mga auto, pinagtaltag ko na naman doon sa paragilid. Ayan, ang sistema, tanom-tanom kita. O paano, mga kapatid, I think, taman-tama na ini, para makapreparar mga tugang ang satuyang bagong tandem. Tito ng Albay, at saka ang kagandaan ng South. Beauty of the South. Alas 12 mga bareta, abangan po nindo yan. Ngayon pong Lunes, February 1, 2021. Thank you po mga kapatid. Salamat. Bye-bye. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang